Nyob zoo cov phooj ywg nyob zoo Facebook hab YouTube mas tshua txhua leej txhua tus. Hnub no peb yuav los mus kawm ntawv Hmoob yim tus cim suab na, yim tus cim suab. Ua ntej peb mus kawm yim tus cim suab kuv coj peb mus saib rau cov pab peb tsim ntawv Hmoob tso yom. Pab rau cov mej tsis tau paub, cov paub lawm kuv twb has peb zaj ces nej paub, tab sis cov tsis tau paub na, peb cov tsis tau paub, qha rau mej paub tias cov no yog cov pab peb tsim ntawv Hmoob na. Tus ib yog txiv plig Nyiaj Pov, yog tus siv zus tshaj plaws, nws tuaj Fab Kis teb tuaj. Tus ob yog Doctor Linwood Barney, nws yog ib tug xib hwb tuaj teb chaws Amelikas tuaj. Tus peb yog Doctor William Smalley, nws yog ib tug kws txuj, nws paub muab suab rau tej ntawv, yuav rau suab li cas txhaj zoo, nws yog nyob rau Amelikas teb tuaj. Tus plaub yog ib tug xib hwb, ib tug txiv plig na, nws yog Doctor Renato Martino. Lub sij hawm cov no na, nws tsim tau tag lawm, ces tus txiv plig no nws mam li ua tus ntshav hauv kev los yog pab nyaj tuaj rau cov no luam mus luam phau ntawv no. Mas tsis paub tias nws nyob Fab Kis los Amelikas los yog Italy na, tab sis mas nws yog ib tug siv zus heev pab cov nyaj tuaj. Lub sij hawm cov no tsim tau phau ntawv ces coj luam phau ntawv no tsuas qha rau peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Laus, peb xav paub ntawv Hmoob ces mus qha rau lwm teb chaws ntxiv. Xyoo 1951 rau 53 yog lub sij hawm puab los mus tsim phau ntawv no tas, ces txiv plig Nyiaj Pov mam coj los qha rau peb Hmoob nyob rau teb chaws Laus. Es nws tus siv zus tshaj. Ua ntej peb mus ntxiv kuv coj peb mus noog nws has peb lu lus, has txug nws lub neej tuaj ntsug Hmoob nyob puag thaum xyoo 1941 lug txug rau 2007, 2006 ces 2007 ces nws mam li ncaim lub nplaj teb mus lawm. Saib nws has ob peb lu lus. Kuv lub neej no yog nrog Hmoob xwb. Kuv lub neej no yog nrog Hmoob. Thiab tshwm ntuj mas pub kom kuv taug kev ua ntau yam hauj lwm nyob hauv Hmoob, los li tsim cov ntawv Hmoob no. Tshwm ntuj mas pub kom taug kev tsim cov ntawv Hmoob no, pub kom tau muaj nyiaj txiag luam ntawv ntau ntau, qhia ntau ntau qhov chaw, nim no los coj ntawv Hmoob no nyob thoob ntiaj teb ne. Qhov no mas los yog cov hauj lwm kuv tau ua ntawd. Kuv tau rau siab ua tas zog, mus neeg paj nyiaj txiag thiab, cov hlob paj nyiaj txiag, ces li ua tau. Ok, ua tsaug ntau, peb mus saib rau cov cim suab, peb cov cim lawm na, peb rov qab mus nkag rau peb cov cim ntawv Hmoob. Ok, cov phooj ywg, mej coob leej yeej paub lawm, tab sis kuv qha rau cov tsis paub na, yog mej cov tsis paub no los mej ho kawm. Yog muaj lus nug dab tsi message rau kuv, kuv ntseeg tau tas feem coob yeej paub li lawm, tab sis kuv xav coj rov qab los qha rau cov tsis paub. Peb cov ntawv Hmoob txiv plig Nyiaj Pov puab tsim coj lug rau peb mas muaj yim lub suab no na, peb Hmoob na, ces muaj yim tug nyob ntawm no. Mas ua ntej peb lug has qhov no kom peb paub tias yog vim li cas cov cim no na, kuv ho rau tus no tso daj, tso daj, tso daj, tso ntsuab lawm. Mas kuv muab sau rau ntawm no tias cim yog cim xwb, txhais tau tias cov peb tug daj los dlaj no na nws yog cim xwb na. Vim li cas kuv txhaj hais li ntawd? Peb cov ntawv Hmoob mas nws muaj zoo li no. Cov tsiaj ntawv txiv mas peb paub lawm tias peb muaj nyob rau ntawm no na. Peb cov tsiaj ntawv txiv ntawv Hmoob na muaj 17 tug, muaj 17 tug, mas peb tug no na, mas nws tsis nyob ntawm 17 tug no. Tsis tas li ntawd peb tug no, nws tsis nyob rau ntawm cov cim no, cov tsiaj ntawv niam na, cov no cov tsiaj ntawv niam tsis nyob no thiab. Ces txhais tau tias peb tug no nws yog cov cim xwb. Peb ho yuav lug vim li ntawd, vim tias peb tug no nws tsis nyob ntawm no na, mas xws li cov no mas muaj npe ua tsiaj ntawv, cov no mas yog cim xwb os. Ces xws li tias peb tias co, do, fo, ho, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, xo, yo, zo. Peb tug no peb hais tsis tau ua li ntawd, vim nws yog cim xwb. Peb hais tias npo tsis tau, peb hais tias ntso tsis tau, peb hais tias dab tsi, lub suab tias tus dab tsi los peb ua tsis tau, vim nws txiv plig Nyiaj Pov thiab tus kws txuj Doctor Barney tsis muab coj los tso rau qhov no, ces txhais tau tias nws tsis yog tsiaj ntawv txiv, nws yog cov cim xwb. Ces peb paub lawm tias ua ntej peb los mus txua cov ob tug, peb yuav tsum muab cov no los txua thiab xwb yog. Piv xam peb saib ntawm no na, cov no cov ob tug na mas muab cov 17 tug los mus ua xwb ne peb, mam los mus txua tau cov tsiaj ntawv txiv ob tug ob tug los mus ntxiv. Peb tsum muab cov tsiaj ntawv txiv 17 tug no los mus txua cov peb tug peb tug tsiaj ntawv txiv no. Peb tsum muab cov tsiaj ntawv txiv no los mus txua cov plaub tug plaub tug tsiaj ntawv txiv, ces txhais tau tias peb tug cim, peb tug cim no na, peb ua tsis tau, peb siv tsis tau. Kuv tus kheej kuv teb tsis tau tias yog vim li cas ho tsis nyob ntawm cov tsiaj ntawv txiv 17 tug no. Doctor Barney, Doctor William Smoley, txiv plig Nyiaj Pov, lawv los yog puab yeej muaj ib qho hais tias yog vim li cas puab tsis siv coj los ua tsiaj ntawv txiv, yog vim li cas tsis coj mus ua cov tsiaj ntawv niam, ho ua cov cim xwb. Peb tsis paub. Kuv mam li los mus piav los lus mos pav tom ntej no tias kuv xaav yog tim li cas. Qha li no rau mej xwb. Es tam sim no peb los mus hais rau cov cim na. Peb hais cov suab cov cim na. Mas nyob rau ntawm no kuv tias cim niam cim siab no ces twb yog hais cov no, mej nyeem ntawv Moob ntawm no los tau, mej hais no tau, tab sis mas kuv cia li hais qhov no xwb na. Cim ua, tus cim ua no nws txhais tau tias lo lus los yog lu lus na nws tsis muaj cim nyob tom qab na, ces Moob hu ua cim ua no na, qhov no txhais tau tias tsis sau cim dab tsi li no na. Ces tus cim siab no, lub suab nws suab soob na, ces cim ntuj, lub suab laus zog, cim kuv ces laus zog. Tus cim to, lub suab nyob ntsab ntsab, lub suab tsis tshua muaj zog na, suab taug taug na. Ces cim niam ces laus zog, cim mus ces laus zog, cim neeg ces lub suab laus laus. Yog peb hais tias lub suab laus laus ntawm no, lub suab soob soob saum no tso no los tau, peb tias cim neeg, cim mus, cim niam, cim to, cim siab, cim ntuj, cim kuv, cim to no los tau. Tab sis qhov tseem ceeb ces nej yuav hais li cas los xij peem, tab sis nej nco los yog mej ncu kom tau cov cim no xwb mas tias yog cim dab tsi no na. Ces peb los hais na, cim ua, cim siab, cim ntuj, cim kuv, cim to, cim niam, cim mus, cim neeg. Cim ua, cim siab, cim ntuj, cim kuv, cim to, cim niam, cim mus, cim neeg. Cov phooj ywg, ua tsaug koj saib, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, nyob zoo.